Ah, buek apo ko buek etong? Ko etong awak timba baliak, sabana mah. Buliah jaleh lo ka diambiak, Pak. Buliah jaleh lo ka diambiak lai ko, apo lah den baok, urang pamanjek. Nyo sasuai jo ago mangga kini mah. Iyo, ago mangga itu kecek deh, iyo. Mangga kini sakilo 10 on. Eh, harago mak sabuik. 10 on, iyo, 10 on, Yuang. Ang bajaleh-jaleh, ko rugi den, Yuang, eh. Mangga iyo 10 on sakilo. Nah, itu cek den. Kok ditimbang, di sado, di udah buah poton kecek udah mangga den, kagak. Kok sado ka ditimbang tu jo umbi-umbi timbang tu. Itu cek den. Apatui lago lai. Den iyo tak ado babareh di rumah den, ado. Nyo betu mah, Piak, ah. Ha. Kalau nan cacek mah, ndak den bali deh, ah. Tingga. Apo sabab mangga kau alui bana nyo? Mangga den tu alui dah rasonyo maknyus. Itu cek den. Maknyus apo cek kau? Tampuaknyo tu udah kumia manyi je mah. Apolagi buah. Tu cek den. Pakai sari mani weh. Eh, iya. Den mananam dulu senyum dah. Betul. Kok manis, udah kumi umpunnyo tu. Eh, iya. Ndak tabado aso manyi deh tu, cek den. Aso sari manyi. Cek kau jawi den, eh, saya mangumi, eh, kecek kau. Abu apo patuik lah. Ah, abu apo lah, eh, mangawik lah muncuang tabak kau deh. Abu apo, Piak? Aden payo, kanak den. Abu apo, Piak? Eh, konyo. Abu apo kiro-kiro jua mangga ko? Betul kalau ndak saukuran, eh, nyo alua awak. Rugi dah awak, Piak. Lari pulang lah, eh, pasiak bedak. Iyo. Buah apo awak jua kiro-kiro nan sapatuik e tu? Kasado alah. Pokoknyo siap awak manjua mangga ko tabuik umah tu. Itu cek den. Jan lamo bana kau baiyo. Bapo? Eh, kami dek. Mangga ko pisit. Kau lamo bana. Saba manunggu, lamo mananti. Taragak dapek cucu suruah anak balaki. Itu cek den saba dulu. Dek kami sorang baduo di siko. Kami ambiak lo kato baiyo lu betuah. No, mupakat mamak kini yo. Wah, mangga ka lamo. Mangga. Mangga sakilo maha ni, Mak Piak. Oh, kalau ka sabatang, kalau 500 bapo, Mak? 500. Eh, anda salero kau lah, Piak. 500, eh. Kok dibali di pasa 500 itu sakawuang aso dapek tanyo. Itu bapo kecek, Mak? Mangga awak mudo baru lo masak lai. Dah lamo bana kau baiyo. Betu deh dah. Ha. Udah ambiak ajo 4.500.000 sado betu ah. 4.500.000. Pokok sakalian buahnyo tu ambiak di udah. 4.500.000. Iyo. Iyo dek kau lawan baiyo le tadi, eh, nak namo, eh. Ha, kami ambiak le kato baiyo lo betu ah. Nah, bapo diang deh yuang. 4.500.000 mangga tu lesuik ya tampuak ah. 4.500.000. Eh, nak amuah tembilu, eh, banyak lah, leh. Kalau kito ago duo, limo isi apo agak-agak. Agak abu lah macam ni. Piak! Apo je lai? Betua dapek kato ka bulat. Atua. Biaso, biaso kami manunggu ba betua. Ah, jadi kecek, sampai. Alun lai. Eh, lamo bana nyo. Ai, kito borong 500.000 mangga kau ke. Kini mangga turun, Piak. Kalau indak, iyo indak jadi dah. Kami pulang lah ya. Ah, mati lah nak babareh kau. 500 tu upah mamupuak mangga den tu salah suita mati mah. Inyo den mambali indak ka den cabuik umpun di deh, ka den tinggan eh di sinan nye. Nyo buah, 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 buah. Buah. Yo, buah nan ka den ambiak. Itu cek den. Ah. Batang tingga di amak liak. Ah, batang ambiak lah di kau. Nyo buahnyo, nyo buahnyo bali nyo, Mak. Siap bali tabang lah, Yuang. Kini kalau alah dapek ka patekak, apo namo, Yuang? Ka patekak, apo namo? Kato kabulatan. Ah, kalau lah dapek kato kabulatan, engkau lah 500 ke, ah? Iyo, iyo lah, nak amuah kau 500. Kau nak mati lah kau, nak makan, ah? Ha? Iyo, 500. Bapo? Iko lah ambek buah mangga deh, 500. Jan banyak, eh, tong kau lah. Mati lah kau nak makan, lah. Iyo, iyo, 500. Kau kan ado. Ayo, udah agiah apo, Mak? Panja. Iyo. Buah apo ka den agiah kau panja? Tu den kecek kau. Oh, oh. Agiah jo sajuta panja lah, nah, itu. Panja sajuta. Iyo. Sajuta, sajuta. Ti buah apo deh? Yo, anjam mangincuang-ngincuang. Bangih tek anggang ke? Bodoh ni, tadi, mah, awak bali 500, nyo mintak sajuta leh. Indak, sajuta tu panjangnyo. Sajuta kecek enak, Yuang. Jadi juo kanai kicau, Pak. Jan itu. Bodoh je toke deh. Yo, sajuta, iyo, sajuta. Sajuta. Eh, apo ko, Pak? Eh, iyo. Iko pangawek ni, oh, banyak piti dek lah lamo talatak namo. Apo kok lah itam warna, Pak? Buah palo deh, nggeh. Iyo, lah itam buah palo, nyo lah lamo talatak di ko. Kau sado nak kau tanyo. Agak buah palo lah lamo. Iyo, iyo. Anyo ka barepuik lah di kau, ah. Inyo agak aneh bantuak tu di. Eh, sia nak badangko malam bawah kaki tu, ah. Tunggu lah di kau lu, ah. Alah, alah. Banyak letong kau, eh. Eh, aja salero, Yuang. Entah. Banyak salero ludan piti den kau mah. Busuak, eh, leh. Tak ado nan merah warna piti apak tu, Mak. Alah, ko lah luntur salamonyo die mamanam di siko, ke? Lah luntur di kau mah. Alah, saleh panjang ni, Mak. Hah? Alah, saleh aja tu, Mak. Beko banyak-banyak. Inyo sajuta. Ilang banyak tambah beko. Ah, itu ah. Sajuta tu 10, 10 alai. Nah. Tu ado tingga, Pak? Ah? Tu ado tingga, Pak? Eh, ko untuak bali rokok lah dia, Pak. Pak. Oh, oh, iyo. Satu, duo, sajuta. Ko ah. Iyo, kau apon bana, bisuak, bisuak bajago iko ke, hanyo alun tuo, apo caro maambiak lai. Ka mano kau ah, masuakan? Beko makan karek lai piti ti. Ndak. Dan tembok. Oh, eh, boy. Kau ado piti, kau capek deh masuak sok apo den mah, betul. Kalau pacah mental lain nah, so. Magak garang suaro deh. Sinsonyo iduik ni bajaga. Ah, tu, bisuak kau jagain urang mancilok. Ah. Apo kan? Lai garang ari kau. Oh, ndak bisa model tu deh. Apo lah ndak bisa di kau? Nah, bisa. Upah panjago tu ado leh. Tu pandai leh den inyo bisuak mah. Ah. Tanang lah, Mak. Tanang, pokok tanang lah kau. Mak tanang je lah. Lah, bangkek lah dari siko leh, muak dah mancaliak sorang-sorang lah. Iyolah, kalau lah bana kaja kali. Alah, mau pulang awak leh, Pak. Alah, buek, sipak buek leh. Eh, dah ngerumeh lah kau. Bapuyuik sapatu den juang dari Malaysia den bali diang mah. Tapak ke maha diang mah. Iko banang lah bang bumbu. Lek elok. Lambek naik bajalan. Agak capek saketek balo iko ka. Iko anu, iko dah, iko dah. Ah, pasti ah. Babau jo imo awak kiro.